Musica Bella ragazzi qui Ron e bentornati Eccoci con questo nuovo video Siamo tornati oggi su Mortal Kombat X In compagnia di Johnny Bella ragazzi qui è Ronnino che vi parla Siamo tornati su Mortal Kombat X Ovviamente E' la prima volta il primo video che faccio su Mortal Kombat Perché come avrete visto chi ha visto sulla pagina di Facebook L'ho preso e sono un grande appassionato di Mortal Kombat Da quando avevo 5 anni Giocavo sul Sega Mega Drive Si faceva le pippe e giocava Mortal Kombat Avevo 5 anni però mo che è uscito per Next Genet Lo devo prendere per forza Mi sono anche chiuso abbastanza Perché è un gioco a mio avviso molto skillato Molto figo da imparare a fare le combo del genere Poi con tutto il gruppo sto un pochettino giocando in questi giorni Oggi infatti giochiamo con Johnny Per vedere un po' se quello che ho fatto in questi giorni E' servito a qualcosa o meno Per vedere un po' come Miara con quella cazzo di spada di Kotal Ka Che non si può parare Ma è vero si può parare Johnny Si può parare però è difficile diciamo Spero che riescano a uscire delle belle combo per voi Per lo spettacolo del pubblico Perché guarda perché poi il resto Chi vince o chi perde sti cazzi Che cazzo sei in fuocaccio Il mio praticamente fa il massacro in questo Guardalo Vieni qui Io sono in versione via della guerra Che è quella che forse fa usare un po' Non ci sono dietro Che cazzo è che spara i cazzi? No mo arriva fintati Qui Ok siamo tirati Aia Aia Ah non t'ho ripreso Non t'ho ripreso al volo Non t'ho ripreso al volo Basta con ste robe Cazzo girati Sei già la super porca puttana Johnny Elicottero No no Elicottero Che cazzo chiami l'elicottero Elicottero Dai Ah non ti prendo al volo Prendi nel volo Ok Come fai a togliermi così tanto Non t'ho preso al volo Sono un pirla Elicottero Boh Aia Porca troia Quella cazzo di spada Mi ha massacrato Cazzo l'hai parata Vedi ma l'hai parata Ho tolto poco ma l'hai parata Udì No Ciao Johnny Ma dai mi hai tirato un caccio Bastardo Si Eh parata Cazzo no Cazzo no Vai giù Bohm Porca broia Vai Liu Kang Devi spaccargli il culo Non devi far attaccare on Continua a colpirlo No ti stavo tirando un coso da dire Vai che c'hai pugli fuocati Why Liu Kang Bohm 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 27% non è male No non riesco neanche ad atterrare Non da due però Che cazzo è quella roba lì Cazzo è decidente ti fai male Johnny Quella roba lì Aia la spadata Dai Finish him Sì certo Spapolamento La testa è sposa Mi stai bloccherando il video per eccessiva crueltà di queste scene voglio dire Io sono il gran maestro del maestro in questa scena Porca troia Cioè alcune sono veramente brutte Ma a parte il fatto che Ron è bugato Ma due giorni ci ho giocato Guarda io c'ho persino i pugli che mi fumano Perché li usi tanto Non so in cosa però Ok blocco Attenzione No cazzo No Johnny devo riuscire a beccarti due volte con quella dal cielo A farti la combo pesante Ti faccio male Non riesco neanche colperla a questo tizio maledetto Ho fatto la parata ma ho tolto tutte le barre sotto Porca merda Non posso farti più la combo pesante Ok studio Me le paravi Me le hai parata Quella spada di merda Vieni qui Giastino Guarda Johnny Basta con la merda Vuoi da lontano Vaffa culo No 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 Ti sei parato Va che c'è la super Occhio c'è la super Aia Alzati Boom E vabbè con quella spada di merda Boom Boom Ma dai è illegale Aia Culo No No dai Oh ma quella spada è illegale Ma vaffa culo Che cazzo ti ridi Guarda quel tizio lì che sta venendo massacrato Ogni giocatore è forte a mamma sua Ecco Perché quindi basta da quello Masterare un attimo Culo Questo cazzo di bestia Un disumana Che cazzo è Che se arrivasse con un pro di No Non ci credo Arrivaste con un pro di Mortal Kombat Mi darebbe insulti Perché sono sempre con la guardia scoperta Di questo giocatore Alla fine Ma cosa se non riesco manca a prenderti Eh lo so Eppure ci sono dei Tanti di Eh Mortal Kombat è un gioco molto malato In queste cose No io non riesco Non riesco a toccarti Stai impazzendo Ah Oh l'ha presa Oh Io sai dove te le infilo quella spada Giastron Di come camp però Porca troia Qua è la spada di merda No vabbè dai regà No Sì vabbè Guarda come arriva coatto E faccio anche l'altra Finishing C'è regà Con quella No Ah sì Questa è quella dove mi sbudella Ti tiro fuori il cuo Ma che con il real time Se lo beve C'è Che cazzo è Redwood è il futuro No Che cazzo è Cambio metto milina Dai E lì è più difficile Cioè Così più botte anche con la donna No è forte mia Ma devo ancora imparare A usarla bene Con le combo varie Dai no più a botte con la donna 3 2 1 Si cantera No Oh cazzo No ecco che inizia a fare le bolle di merda To To No No Vedi che inizia a rompere il cazzo Camperiamo Mamma mi lancia le cose Devo riuscire a fare la combo Devo riuscire a farti la combo Bastardo No che cazzo mi lancia E no Ho paura E siamo qua No bastardo Ormai ha capito No Non ho capito un cazzo Non è fatto che cazzo dentro Congelalo amico mio Vieni Giastino No che cazzo No non t'ho preso al volo Porca Oh Super mostro di Giannino L'ho preso almeno gli tolgo qualcosa E no porca troia Se tu ho il 31 Basta lanciarmi le tue cose Che cazzo t'ho E' troppo forte Giastino Che cazzo No no Mi sto a slizzare L'odio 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 Basta No sono morto No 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 Non la chiude Non la chiude Boom No Sei un pezzo di merda Sei un pezzo di merda Non t'ho ancora Non t'ho ancora chiuso la combo con Milina Che è difficile Avevi gioco Basta lanciarmi ieri Basta lanciarmi sta merda Fa il culo Tonna di Camper asilo No Si Aia Aia No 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 Non ti fa cominciare a ribalzare Eh un po' l'ho preso Mancava l'ultimo pezzo Mancava questo pezzo qua No Da chiudere a quella di prima No Sam Zero No Sam Zero Alzati Alzati Porca troia No Niente Non riesco a muovermi Oh No Eccolo lì Minca al volo Che cazzo Ancora Hai finito No No Ancora Ok Basta Johnny ti faccio una combo Adesso ti faccio più No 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 Te l'ho parata Stronzo Vaffanculo Non mi prenderò Basta Non mi togli un cazzo Johnny mi togli 4% A far te cagate Non mi interessa Ti devo rendere la vita Di figlio Mamma mia Di rimbalzo Ma cosa Eh dai No non mi ha fatto fare la finisher No T'ho colpito prima per sbaglio Vabbè Mamma mia Sei cruenta questa Vabbè Comunque raga Per oggi diciamo che Abbiamo fatto 3 match Possono bastare anche a livello di tempo E' stato All'inizio Un po' di Mortal Kombat Io spero che vi sia piaciuto Perché vorrei anche in futuro Oltre a continuare a fare sfide con Johnny Che probabilmente Sarà la revincita sul suo canale O qualche altra parita sul suo canale Giocare anche con gli altri Poi probabilmente arriverà il torneo Su Melagodo Di Mortal Kombat Non lo so Questo è un po' l'inizio Spero che vi sia piaciuto Fatemelo sapere Lasciate magari Un bel mi piace E se arriviamo a 15.000 mi piace Magari Continuiamo anche con Mortal Kombat Sul canale Perché io mi diverto E mi chiuderò ancora di più Nei prossimi giorni Detto questo Io ringrazio Johnnino E al prossimo video raga Bella Bella raga Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti Ciao a tutti